E pei o lou taumafai foi lele ina ia tuufaatasia ia le galulue faatasi ona o le tele o faafitauli o lo o tulai mai i le tatou atunuu, aemaise le tulaga lea o le fualaau faasaina lea ua alu o sasao faaafi i totonu o le tatou atunuu. Oh. Sa lelei. Ia o le tulaga lena ia o le sau sau i o nei le faamasinoga. O le tele o mataupu nei ua tolo, ia o le fualaau faasaina lava. E le gata o le tamu foi lele o le aisa, ia o le maluaga. Sea koe faalogo i le maluaga, a o nei la lea na matou matauina foi i le vasega tusitala, ua toe sausau foi i luma ia le maluaga. Toatele ia o le mataupu na o le aso. Ia po o le a le sasao faaafi e le o alo ai lava le faamasinoga i le faatinoga o lana pitolaau i ituaiga soligatulafono nei. E tagai muamua la i le faamasinoga lagi o le pei o lau matau i le vaiaso lea na tea nei e lua ia tulaga matuia foi lea o le aisa i le faaulufaleina mai totonu o le tatou atunuu. Ae pei o le tulaga lea ua matau atu, pei o se mea lea ua leva ona masalomia, aua o lea foi sa masalomia le aafia o leoleo. A o lea la ua faamaonia masaloga ia na i ai, le aafia ai o tagata faigaluega a le Malo. Lona uiga la lea, faafetai o lea ua matala mai, lea ua faamaonia, ma ua vave foi le gaoioiga lea ua fai ai, ma ua galulue faatasi ma leoleo. Ua taumafai ai foi lele ina ia tagofia sao lava le mataupu, ina ia manu e le i ua televave, ae pei o le taumafaiga lea ua taumafai nei, ina ia tagofia sao lava le mataupu ina ia mafai ona faatonutonu ma taofia i le taimi lenei. Ioe, o le afioga i le Tamaitai Pule Sili o le Matagaluega o Tiute, o ia lea na ia faamaonia le tulaga lea ua e laga Apulu, le aafia ai o tagata faigaluega a le Malo, ia aemaise lava i totonu o le Ofisa lenei o Tiute. Ia, ia, ua lea ua tai i le faamasinoga, o se tasi lea na tulai i le aso, le alii lea o Taylor Victor Crichton, o le lona ono ai lea o ana faamomoli lea faatoa maua. Ae maua ifoga ia o lea foi na faamaonia lava, e i ai se tasi o ona tausoga e galue ai i totonu o le Matagaluega o Tiute. Ia pei la lea sa tau i ai se tulaga foi lele sa lilifa i ai le masalosaloga, atonu o i lea na ala ai ona sao mai mea muamua. Ia o le mea mulimuli la lea o le lona ono lea na sau, ia lea la na maua ai intercept ai i le Matagaluega o Tiute. Manu la ua tai ai i i Apulu mataupu lea. Ia o le aso lea na tulai ai Taula. Taula Victor Crichton e tali i ona moliaga la ia e fa moliaga. O le umiaina lea o fualaau faasaina nei o le aisa, ia ma le auina mai totonu o le atunuu i se tulaga faasolitulafono o fualaau faasaina nei. Manatua foi o ia lea lea na taofia mai o i le uafu ina ua alu atu foi lea mai lana faamomoli a lea ua iloa maua i totonu i ina le pusamoa se i tulou. Ia o lea na na mai i totonu i ina le 1.41 kilokalama le mamafa. O lea la na tetee i moliaga e fa i le aso, ma o le aso 17 la o le tausaga fou o Aukuso, aso 17 Aukuso o le 2026, ia o le a faatoa iloilo ai mau o le mataupu lenei ona o lea ua tai ai i mataupu nei o fualaau faasaina. Ia aua o le aufaigaluega, pei o le tulaga matautia lea pe afai e aafia ai le aufaigaluega. O le itu foi lea pei sa faitioina ai tele leoleo, ona e tele lava lipoti faapea o la e aafia ai leoleo. Ia, e i ai foi le tulaga lea o le faamasinoga lagi lea sa e lipotia, o lea sa taua ai le faaaogaina foi o le taavale a leoleo e kiliva ai ia, Sao lelei. Ia fualaau faasaina. Ia, ae leai lava se mea na faia i ai. Ia, pei o le tulaga matautia la lena ma le faigata ai ona foia le faafitauli pe afai o la ua aafia. Ae te manatua foi la, e isi uso lea sa faigaluega foi, se lea foi na nana mai foi ana ia aisa i totonu o mea foi o meaai a tamaiti. Ioe. Lea sau mai, sau la lena mai Amerika. Ia, o le tagata foi faigaluega i totonu o le Ofisa o le Tiute. Ae pei lava o lea ou te matau atu, o le a ea le tulaga ua i ai, aua o lea sa avatu e le Faamasinoga, le faafalepuipuia e tusa o le Tulafono, ae salatupe. Pei la o lea na toe apili e le Ofisa o le Loia Sili, o le a le tulaga ua i ai le... O le taimi nei Apulu, ou te manatua na matou toe fesiligia e le i leva nei atu lava le loia sa tulai i le mataupu nei, o lea lava e le i aumaia le tali a le Faamasinoga i le apili lea ua maea ona faatino. A lea ua ova i le 4 tausaga. Sao lelei, ua 4 tausaga. Ia, e mataulia foi, o le tagata muamua lenei ua le nofo sala i le falepuipui, ae pe ua sala tupe. O i ina la lea sa afua mai ai le tetee a le Ofisa o le Loia Sili, ia ma faatino ai loa le apili. Ua maea la ona iloilo le apili. O lea la e faatali po o fea o taoto ai ia le faaiuga o le mataupu lena. Ae manaia ua e laga, atonu o se tasi foi o mataupu e toe tulituliloa i le tausaga fou pe a toe ae mai galuega a le Matagaluega o Faamasinoga. Aua e sao lelei lava ana le, lea ua ou toe manatua atu ina ua e laga le tulaga lea. Ia, a o ia lena sa faigaluega tonu lava i o i le Ofisa o Tiute. O le isi itu lea ua ua aliae mai nei ma ua maua nei, i lenei fia tausaga, ua faatuputupulaia lava le ulufale mai, aemaise lava le tama lea o le aisa, le pauta paepae lea. E pei e foliga mai ua sau lava, ae ua leai ni mea faigaluega a le Matagaluega, leai ni faata, a sue atu ua leaga, ua leai ni tulaga foi lele o mea e screen ai ma mea e test ai. O lona uiga, pei o se tulaga foi lele na fai e hoi, ia matua faavaivai lava le tulaga e maua ai. A lea la e ua maua atu foi, aemaise le saunoaga a le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Alii Palemia, o la ua faatonu le Ofisa, aumai uma lava mea e moomia, o a masini e moomia, ia o lea e maua atu e toe e lua isi taifau fou ia o le a aumai mai Niu Sila, o lona uiga o le a tolu. Pe afai lava tatou te, e tatau ona foia le faafitauli lenei, aua o lea lava tatou te iloa, aemaise o taua lea ta te i inei ai i totonu o le atunuu, ta te matauina ia tulaga o le faatuputupulaia o, aemaise lava le tulaga lenei, o i latou e aafia ai, o le aafia ai o mo auupega, laau malosi ma auupega foi ia. Ia, a pei o lea ua amata foi ona toe aliali mai i luma le tulaga lena. A pei o le isi itu lagi lea ua na ou maua, e faapea o lea ua liliu mai le a tatou uso foi i Tutuila, le faigamalo a Tutuila, pei la lea ua i ai la le fale lea e tuufaatasia uma lava oloa, a. La ua i ai le fale lea o le warehouse. Ua i ai foi la ma le tulaga e mafai ai ona screen ma test i o, a. Ae le i aumai. Ae le i aumaia. Ae pei la o le mea la ua fai, a latou masalomia se uta, e na logo mai lea o tatou e vaai. A, pei la lea na maua ai la le lua lea na uma atu i le vaiaso lea na tea nei. A. Ae sosoo lava. Ae sosoo lava. La ua vaai ifo le ato lea po o vaai ifo le tigipusa lea, ina vaai lea po o ai e alu atu e piki. A. Ia, o lea la e alu atu le avetaavale a le Malo lea na alu atu e piki mai le ia le isi pusa lea e i ai la, o le pusa moa, o le pusa moa lea na fafao mai i totonu. O le pusa moa lea na mulimuli nei. Ia, o le pusa moa lea na mulimuli mai nei, ia, o le vaiaso atu lua nei vaiaso mo le fagu kofi foi lea le creamer, a, lea na maua ai. Ia, e muamua atu foi le isi pusa moa. Ae pei o le manaia lena o le tulaga lena ua i ai, o le tulaga lena lea ua pei, pei na fesiligia ia le Pule Sili o le Matagaluega o Tiute, e leai se malosiaga o le Malo o Tutuila i le vaega lea. Ia pei o lea ua manaia le faalogo atu, o lea pei ua apa mai Tutuila i le tulaga la lea i le fale la lea ua tatala i o e screen uma ai le vaega lea e le i sau ae le i aveesea mai le uta. O le isi mea manaia Apulu ua sa ou matauina foi i tausaga ua tele, e maua loa ni mea faapea i le vaa po o faapena, ia e vave lava ona aveese mai e leoleo, ia ua le iloa ai la po o ai le tagata e ona ia le, ae pei ua manaia le mea lea ua faatino e le tiute ma le Matagaluega o Leoleo, e maua loa taatia i o se i alu atu le tagata i ona faigofie loa lea ona iloa o le tagata lea e sau tonu i ai ia le ia le faamomoli la lea. Ia o le isi itu lava lea e le gata o le, aua o lea ua faamaonia nei, a, o lea foi sa tee foi le finagalo o le Faigamalo o Tutuila ina ua fai le saunoaga a le sa avea ma Komesina o Leoleo, lea ua le o toe i ai, e faapea o Tutuila lea e sau ai. Ia, pei la o lea ua faamaonia o lea e sau mai Tutuila. A o le manaia o le taua o le tulaga lena, o lea na saunoa ia le Afioga foi i le Palemia, le Afioga ia Laaulialemalietoa, o se tasi lea o mataupu o lea o le a tagofia i le fonotaga foi lea faava-o-Malo a Tutuila ma tatou, le Samoa Tour, Atoa Tour. Ia o le isi la lena vaega e toe e tulaga foi lele e toe faatalanoa ai, ia po o a nisi mea e toe faaleleia atili ai le tautua la lea e felagolagomai ai atunuu ia e lua. Ia, ua lea matau atu, e ese le mea lea e sau mai fafo, a o lea foi e fai osofaiga a leoleo. Ioe. O lea foi la e fau i inei le foliga mai o lea foi e kuka ma tunu i inei, vaeatu le faafofoga a le atunuu le aisa lagi. Aua o lea e maua lava ia osofaiga lea o lo o i ai nei. Ia mataulia foi, ia le ua uma atu ia le foi sa tulai mai le foi le Komesina o Leoleo. O lana ia lava tala, o masalosaloga, e le i i ai ma ni faamaoniga foi lele atoatoa pe maumaututu a mea ua i ai se mea ua fausia. Ia lea sa tatou faalogologo foi i le Palemene, a lea lava na saunoa ia le foi sa Sui Palemia i lena tuai vaitaimi, o lea ua fau i totonu i inei po ua gaosia i totonu i inei i Samoa ia le ia ia ae a e fua atu la Apolo i le tulaga o le o le tele o le aisa lea ua ua i totonu o le atunuu ma tagata ia tule ia se i tulou, ia e ailoga ai i tulaga lava ia pe atonu o la ua gaosia lava i totonu i inei, ia ae le i maua tonu lava po o gafea po o ai o lo o gafa ma lea tulaga. Ia aua o lea na tetee lava ia le Komesina o talu ai, e leai ni faamaoniga o lea vaega. Ia aua e tele lava lipoti, ia pe 2, 3 tausaga nei o tele lava suesuega ma lipoti na aumai, ou te iloa foi na oo foi kopi o lipoti i leoleo, Komesina, sa oo foi i le Afioga sa le Palemia na i ai talu ai, le Afioga ia Fiame, o Sui Palemia, ia Taitai o le atunuu. Ia, e pei o lipoti lena, o lea ua gaosia i inei le, ae pei o le lipoti lea ou te faalogo au i ai, e pei o le quality o le fualaau lea e fai i inei, e faalelelei tele. Faalelelei. Faalelei tele, ia, ae o le tatou e maua loa pe lelei pe le lelei, pau lava le mea o le, pau lava le mea o le, o le, ia i ai se tulaga foi lele pei e Ia maua. Ia manatua foi Apulu o lea foi sa i ai le tulaga lea na aliali mai o i le aliae mai o le tatou fale talavai. Ae ua ave faagauai se i tulou ia pusa Panadols, o mea faapena. Ia, o vaega uma la na atonu e faamaoni ai le tulaga lena, o mea la nei lea e ave gaosia ai ia le ia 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 le fualaau faasaina. Ia aua o lea ta te talanoa ia ae o le faafitauli e le o se faafitauli e pei e faaataata lafoga. Ua matua matuia le tulaga lea i nei, ia tai pei la o i latou ia na o lo o taua soo pea. E toafia 18 i latou ia na maua i osofaiga a leoleo ia ma taofia mai, ae aofia ai la ma faiaoga ia e toalua. O le kolisi e faiaoga ai le o le ulugalii. Fai mai ia le faamaoniga a le Ofisa o Leoleo, e tasi e galue i le Kolisi a le Malo ae tasi e galue i le Kolisi o le Aoga Lotu, Ekalesia, a o le ulugalii. Ia o le tulaga faigata pei ona taua e le tatou Taitai, ia e alu atu osofaiga nei o lea e i ai tamaiti i totonu o aiga. Ia, aua o le isi tulaga na lipotia soo foi lava, lea foi na lipotia i leoleo o aoga, kolisi. Pei lava o Aana sa i ai le isi kolisi ma le kolisi a Vaimauga. Vaimauga. Faapea lea sa osofaia e tagata ia latou potu suesue foi o laboratories. Ia, e tasi lava le mea e osofai ai o le gaoi o mea la ia o mea ia e faatino ai le gaosiga o le gaosiga o le fualaau. O lea lava la ua i ai mau, a, lea ua i ai mau faatuatuaina tai pei o le vaega lena ia ma fualaau nei, o lea e gaosia i inei, it's just a matter o le o le maua, o le sue, po o ai na e faia a po o gafea foi o lo o fai ai. Ia, ae pei ona matau e le tatou atunuu, ia aemaise foi Lagi le matau atu foi, ia, o le tulaga lea o lo o i ai le silasila a le Malo, e le o tago faatemutemu i le mataupu lenei, ona o lea ua faamaonia matua tele lava le afaina o le tatou atunuu, aemaise la le tulaga popole lea ua tulai mai nei, tusa lea ua target le fanau laiti, latou nei o lo o i aoga. E tulai mai loa le tulaga lena, matua tele lava se afaina o le tatou atunuu, ia aemaise ai o le o le lumanai lea o le tatou atunuu lea o lo o faamoemoe i ai o le o alo ma fanau. A o lea la pei ona maua, ia, o le fonotaga lea pei ona ta taua muamua, lea sa fono ai ma pulenuu, o sui tamaitai o nuu ma lea o lo o ua i ai le finagalo o le Malo ua tuu atu ina ia tutū faatasi, tuu mai tauau ina ia galulue faatasi foi le tatou atunuu, aua o pulenuu ma sui tamaitai o nuu ma itumalo, ia o le pule mamalu lava lea a alii ma faipule. Ma o le pule mamalu a alii ma faipule e pei ona tatou faamaonia, ia, o le fatu lea ma le poutu lea e faalagolago i ai leoleo i le faatinoga o le latou galuega. Ia, lea foi e maua i le Aso Toonai lea na tea nei Lagi, o lea sa feiloai le Afioga i le Alii Palemia, ia, ma le ma le mafutaga la lea Soofaatasi Ekalesia. Ekalesia. Sa feiloai i tai i le Ofisa Tutotonu o le o le mafutaga i Mulinuu. Ia, o le feau lava lea e tasi o lo o agai i ai, e le gata o le tapenaga o le o le soifua faaleagaga o le tatou atunuu, i ona vaega eseese. Ia, a o le tulaga lea e ao ona galulue faatasi foi lele ina ia foia le, aemaise o le tele o le sao o le aufaigaluega paia a le Atua foi lea i totonu o nuu ma alaalafaga taitasi. Ou te iloa la faafaigofie lava ona galulue faatasi e foia le faafitauli lea ua tulai mai. Sa lelei. E i ai le vaega a Pulu na laga foi e lana afioga, le vaega lea o le toe faamamaluina po o le toe faamalosiina o le o le o le o le Tulafono foi Village Fono Ae te malie la lau tala lea e fai atu i ia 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 matou i talafatai o Apia. Ia mataulia pe sili atu ona fefefe i i faasalaga a nuu, nai lo le faasalaga i o. Ia ua tomumumu la ia le toatele foi o le aualii na ma tago fai mai, ia, o le a toe avatu foi lena fono, Tulafono, a o lea foi e iuga e sala i i, toe o toe sala i tai. Ae pei o le manaia lena o le toe fafagu mai i luga ma toe faamalosia mai ia le ia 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 le Tulafono lea o a nuu, a le tulaga o le ia au ia ma au tilotilo matua manaia le toe aumaiga o le o le Tulafono lenei. E le gata aua o lea ou te vaai ai au ia i le matou le matou talafatai, ia pei ua fefefe isi taimi e fiu e vili leoleo. E tiga ona latalata atu se mea o tupu ai ni mea masalomia, e fiu e vili leoleo e le o atu. Ia ae logo loa le nuu, ia laa mai loa ma le pulenuu ma mea faapena. Pei o lau tilotilo lena i le manaia o le o le o le vaega lea ua toe laasia e le Malo toe faamalosia. Ia, aua o le tulaga la i ai, a fai lava Tulafono a nuu ia, e alo, ona aumai lea faamaonia atu i le i le Ofisa, oi i le Faamasinoga. Ia, o Tulafono la na e faamamalu a le a le pitonuu ma le itumalo. Lona uiga afai e i ai se vaega o le Tulafono e tagofia ai latou e aafia i le vaega lea, pe faatea ia le aiga po o le fanau po o le a, ia, pei o tulaga na e e fai lava sina malosi laitiiti o le tulaga lena ona o le tele o le o le aafiaga. A o le isi itulagi lea ou te manu lea ta te i ia, o e matau atu lea ua faapea o le a po o le tausaga fou a toe amata la le Palemene o le a amata ona o le a test muamua la faipule a e suesue po o ai la i latou o lo o ono afaina pe o latou faaaogaina ia fualaau faasaina. Ua maua se aso le pe o le aso a lea e toe amata ai le fono lea o le a. Lau matau pe o le aso 20 o Ianuari lea o lo o tuu i ai. Ia fia faatali nisi o atu usufono ua le avatu nisi lena aso. Ua le atoa le fuainumera. Ua le atoa le fuainumera o le. Ia a o le tulaga foi lea na saunoa ai le Taitai, ia e amatamea mai luga i Taitai ia le tulaga faapea. Ia atonu foi o se mea lelei ia. I lona uiga o le aso muamua lenei o le a tatou saofafai ma tatou matai po o le a le faiga. Ia e pe o atu foi nisi o le fono. Ia aua pei o le isi vaega lea aua o lea na sa faasilasila muamua foi. Ia aua o lea ua faagasolo nei le polokalame lea e tasi le tausaga, o le Say No to Illegal Drugs, Illicit Drugs, o le tetee atu i fualaau faasaina ma fualaau e aafia ai le soifua maloloina faapea foi le mafaufau. Ia aua o lea na amata ia Oketopa, o lea faatoa 3 masina, toe 9 masina o le o le faagasologa o le o le faalauiloa lea. Ia, ae pei o lea foi o lo o naunau ina ia faatino la mo tagata faigaluega uma a le Malo, e aofia ai la ma le aualii ia e o e tau apu ma tau pea i o, ma le aualii ia e o fai ia togafai i Cairns i Ausetalia. Aua e pei o le isi vaega lena ua matautia le, e o atu i inei pei e le iloa ia mea ia, ae pei ua maua loa tupe ua faatau mea ia ma aafia ai le Fai atu o le uiga o le tala foi lea o lou faamoemoe e test uma lava le aufaigaluega a le Malo. Atonu e tasi lea vaega e mafai ona taumafai ai e faaitiitia ma foia le faafitauli. Ae na e faalogo Apulo i se fuafuaga e test uma ai ma tagata faigaluega uma a le private sector pe na o le Malo lava lea? O le faasilasilaga a le Afioga i le Palemia lea ua sau o le o tagata faigaluega uma a le Malo. A e le o aafia ai la tatou? Leai e le o aafia ai la tatou. Ia, aua e le moomia ni test taua aua e le ta te le o. Ae pei o le tulaga foi lea pei o lea ua oo i ai le silasila, a faapea foi e te apply i se galuega, a. Ioe. Ia ona e alu atu loa lea fai le interview, e tapa mai loa, ua fai sau test o le drugs, a. E tatau loa ona e alu atu ma lau certificate. O le aso lea na fai ai lau test, o lea e current, a. Ia o au o O mamao mai. O lea ou te mamā mai le tulaga lea. Ou te iloa se tulaga lelei pe afai e tatou te naunau lava ina ia, ia aua e le o toe natia ia i latou foi, a, o nisi o tagata faigaluega sinia a le Malo, le level foi lea o le o le lona lua mai luga o le taitaiga o le aufaigaluega, le ACEO, a, ia lea ua aafia i tulaga faapea. Si uso lea sa i o i le isi ofisa i le faiga palota, ia, o se tasi sa i le NPF. Ma le Max. Ia, o Lona uiga, e aoga la le tulaga lea e tatau ai ona taofiofia ma puipuia mai le aafia i le tulaga lea. Tau atu i le Faamasinoga Lagi, aua o lea sa i le Faamasinoga i le aso, e foliga mai o lea e faagasolo lava le mataupu lea a Falealili numera 1, le itumalo faafaipule o Falealili numera 1, le va lea o le Afioga ia Toelupe ma Tuiloma. O le a le taatiaga o le mataupu lea o lo o faaumiumi lava ona alu? O le aso lea na toe valaau ai, ia o lea na faamaonia mai e le Afioga i le Faamasino Sili, e le i maua atu lava ia le ulugalii lea na ave i ai ia le tusi samania po o le tusi foi lele o le warrant, saisai mai ai laua se i tulou. Tusi saisai. Ia o le tusi saisai. E molia. Aua ua uma, ua uma, ua uma ona ave la tusi samania, ma la foi na la sainia, ua la taliaga ia le vaega lea i le 2 vaiaso talu ai. O le mea la sa tatau ona fai, o le omai loa i le faamasinoga. Peitai ia ua fiu tulituli, lea la ua issue ai loa, ua 5 nei aso talu ona issue le tusi saisai. Ia e saili mai ai, valaau le mataupu i le aso, ia e leai lava se isi e ulugalii. O lea la na toe aumai ai loa e le poloaiga i le aso, o le vaega lea o le upu faa-Peretania lea e faaaogaina, o le Departure Prohibition Order. O lona faasa ona tuua Samoa. Faasa ona o ese ma Samoa. E 6 la masina lea ua aumai ai la le poloaiga lea. Ne i te i ua sosola pe se tulaga faapena. Afai la e uma le 6 masina lea e le i maua lava, e mafai ona toe faaopoopo le isi 6 masina. Ae afai e uma ae pe 3 masina ua maua mai, ia ona faaleaogaina loa lea o le poloaiga nei. Lea foi la ua aumai ai ma le lapataiga ma le warning i le aso a le Afioga i le Faamasino Sili, mo so o se tasi lava o ona faalafiina ia molimau nei, po o isi lava molimau o le mataupu nei, because a pulu, e leai ma se molimau o molimau uma o mataupu nei, le mataupu nei a le itu tagi ma le itu tali, na o le tasi lava lea na taunuu atu. A o le tau toatele, ia ua ave uma i ai tusi samania, uma ona saini ae le o atu. O le ulugalii la lea e tusa ai ma le saunoaga a le Faamasinoga, o laua tonu lava lea o lo o patino i ai le molimau tusitusia a Lema, po o le fagata, le fagatai a Lema. O ia la lea, pau lava lea o le molimau lea na alu atu i le Faamasinoga. O le molimau la a Lema, o le ulugalii lea sa la talanoa, latou talanoa, o laua foi la lea e molimau i le aveina o le $150 ma le $50 e se tasi o sui campaigner a Toelupe. Ia, lea la ua le oo atu, ia lea foi la ua aumai ai ma le isi poloaiga, le isi poloaiga a o le fautuaga a le Faamasinoga, e ave la lea i le Ofisa o le Loia Sili. Ua tatau ona galulue faatasi i latou uma nei, o latou foi la e monitor ina le management a le taimi a leoleo lea e o e saili mai ia tagata nei. O le taimi lava la e maua ai laua nei, ia o le taimi foi lena e taofia ai e le mafai ona toe tatala ai tua. O le aso 19 la o le masina fou po o le tausaga ia January 2026, ia lea ua atoa e toe valaau ai la o special fixture la lea ua tuu ai. A o le tulaga lena o lo o i ai le mataupu i le taimi nei. O lea foi la ua i ai ma le manatu o le Faamasinoga, so o se isi lava e toe faa... E lua vaega na silasila i ai le Faamasinoga. Muamua, o le concern o le Faamasinoga po o le a le mea lea e tupu i luga o le faaaoga le fofoga le they just disappear out of the blue. Ma le lona lua, po o le mea o se mea na fafau foi lele faalavelaveina ai le faatinoina o le amiotonu o le Tulafono, o le prevent foi lele o le course of justice. O vaega la na alu ona tilotilo. Afai la o le mea mulimuli le o le taumafaiga foi lele aua ne i taunuu le Faamasinoga, ia e tilotilo la le Faamasinoga i le vaega lea ua contempt of court. E faapena foi la le silasila a le Faamasinoga i so o se isi lava o maua ai se faamatalaga o lo o faalafiina se molimau, e make lava na mai lalo o le contempt of court. I le matau atu Lagi o le aemaise le vaega mulimuli lea ua e, o le faalavelaveina o le Tulafono, o le course of justice. Taua le vaega lea. Ae o lea ou te tau fesili atu ona o lea o lo o aumai finagalo o le atunuu, aemaise foi tusitusiga o lo o aumai finagalo o le atunuu, ona e faapea tonu lava le mea lea na tulai mai i le Anoamaa i le palota i le 2021 i le va lea o le Sui Taitai o le Itu Agai ia Fonotoe ia ma le Afioga ia Toomata Nora. Lea na fiu, aua lea foi sa i le faamasinoga, na fiu e saili molimau, e a le tala lea ua aumai, ua leai ni molimau, ua faalafi molimau, ua le mafai ona oo atu ia molimau. E pei la o le faatusatusaga lena lea o lo o fesili ai ma aumai le finagalo o tagata i le, e pei e foliga tutusa i mataupu ia, ae o lea e le i na gata ai lava i ina le mataupu i le 2021, a lea la ua tulituli lava le mataupu lea ua le omai molimau, toatasi le molimau na sau mai le fia, 30 molimau na i ai, ma ona tupu. Ia, a lea la ua toe tulituli mai le ulugalii lea. A o lea ou te matau atu Lagi lau faamatalaga, o le faamatalaga a loia mo le itu a Toelupe, o tala faalogo, o tala ia lea e sau i le faamatalaga a le molimau. Ia e aofia ai foi la ma le ulugalii lea o lo o taumafai e aumai e faamaonia, o tala faalogo, hearsay. O se tulaga faapea lea e foliga mai ai le mataupu Lagi, ona o lea sa tulai mai i le 21, 2021, a lea ua tulai mai nei i le 2025, o lea ua matua tulituli e tatau ona faataunuu le vaega lea. E tele ia, o le tele ia o vaega sa fesiligia ai foi le tulaga lena. E le gata foi i le matou vasega o tusitala sa i ai i totonu, ia o loia foi sa matou talatalanoa ai talu ona amata mai le mataupu lenei. Ia aua e sao ai, o le 2021, na le maua loa ia molimau o le mataupu lena, uma ai loa i ina ma le faamasinoga. Ia lea la ua tulai mai le mataupu lenei, o lea ua fai lava si umi o tulituli ia molimau, a o lea lava e toso ia le mataupu. Na i ai la le manatu aua o le afioga ia Unasa Iuni Sapolu, o ia lena lea sa tulai i le taimi lena i le mataupu lea na fai, ua 3 nei vaiaso. O Iuni la po o Unasa na laga le tulaga lea, e le mafai ona aumai i luma mataupu nei ona o tala faalogo. Ia aua o le mea tonu lava lena lea e i ai le mataupu lenei, o Alema na faamatalaina i lana molimau tusitusia, o le ulugalii lea tausaili, o lea na faamatala atu nei ia te ia le tuuina atu o le 150 ma le $50 lenei. E pei o vaega na e pei e sao ai ia manatu faaalia, pe aisea ua ese ai le treat ina o le mataupu lea i le 2021 ma le mataupu lenei i le 2025. Ia, a o le Afioga foi i le Faamasino Sili sa i ai i mataupu lea i le 2021, lea foi o lo o toe afio i le mataupu lenei 2025. Tatou mai le 2025 Lagi, o lea e matau atu pe tolu mataupu ia na toe ave i tua, tolu tagi lea na ave i tua. O e i ai se mataupu ia sa afio ai le afioga i le ia faamasino ia o lo o la tagofia nei le mataupu lea a Falealili. Ia, o le mataupu lea Aiga i le Tai, taunuu le mataupu muamua lava na i luma o le faamasinoga. Ia, o le afioga foi ia Satiu ia ma le afioga ia Leiataua Lesao laua lea sa i ai i le mataupu lenei. O le tulaga la na i ai, 7 aso ina ua avatu loa le mataupu lenei ma talosaga e faaui mai tua. Ia, tuu mai loa i ai le avanoa, 7 aso e teuteu ai e fai faasalalauga. O lea ua outou i ai le tou manaoga e toe ave i tua le mataupu. Uma le 7 aso, toe foi atu ia vaega uma ia i faamasinoga, ia na o le o atu lava official loa i ina le aveesega o le tagi. E faapena foi la le mataupu o Faasaleleaga 5, o le mea lava e tasi. Same process lea na fai. Ia pei e faateia matou i le mataupu lenei, aua na avatu le mataupu nei o le mea lava e tasi na aumai ai, foi atu loa ua uma le 7 aso. Ia e pei o le eseesega ua faasalavei atu i ina le HRPP. O le HRPP la lea na mafua ai ona toe tatala le avanoa, ia ma manao loa e auai i totonu. O i ina la lea e sau ai loa le tulaga lea, ua faamaonia i ina le faiga o bribery ma mea faapena. Ia ae valaau loa lea o molimau, ia e ifo le aso la lau molimau, leai ma se molimau na alu atu. O le aso lona lua lea faatoa alafio atu ai Alema. Ia, leaga lea o lo o faagasolo le mataupu Lagi, o lea o lo o i luma o le faamasinoga le mataupu. Ae pei o lea ta te vaai foi lele faatusitala, ia aemaise foi le finagalo o le atunuu lea o lo o ua faaalia, lea la ala ai ona ta aumaia la le tulaga lea. Ae pe e manino lava tulaga taua lea o lo o i ai, o le faataatiaga o le faamasinoga tonu, le course of justice. Ia, pe o i ina lea e matau atu lea o lo o taumafai e tulituli e le faamasinoga, ae pei o lea o lo o fesiligia la isi tulaga lea ma o mea ua maea ona tupu. Lea ala ai ona ta aumaia le, A o fea la ua oo i ai le, mafai ona e toe faamalamalama la le mataupu lea a le HRPP? O le a la le mea la ua oo i ai? Ua le o toe i ai latou i le mataupu lea, i le taatiaga lea ua i ai nei? Ua le toe i ai, mataulia foi o le latou talosaga na avatu, na o le o le tetee foi lele le toe aveina i tua o le mataupu e tuiloma. Avatu loa lea o latou mafuaaga, e le tatau ai ona ave i tua le tagi. O lea la ua talia. Talia loa laia, o le taliaga la lea, lea la ua taoto mai loa le tulaga lenei o toe valaau molimau. Ae ua le toe i ai latou i totonu o le mataupu.